Era 25 a 14. E non so quanto. E dopo l'Inter un po' sconfigge.